Iya. Ah, maksudna mamoto ki. Mamoto. Anu, temu padangka. Oh iya. Tadi anu, pastor apa ujung berada busi. Anu busi kita kau, apa menjadi? Kata-kata. Ya, itu bisa nih. Kita lah, kau kena, kena wah. Ya, nih, Pak Lurah. Ada di Facebook. Majama kan. Tapi si Lolo jadi kabar kita kan. Iya, engka kasi anunna waktu ini.